30 Disember ni salo NLFT ni khoroknwi bismohon bodolni engui sakbedok kha BSF songni yago arsinat parawo sakbedok nai rokni mung Prohorjoy Tripura bai Debjoy Tripura borokni para thalchora para hnai saiman jaka kokmani bisingte teibu saiman jaka hathi barsa sekang Soshin Dev Burma bai Utpol Dev Burma khwaiwo bisini kokma bai romui najakproni simino telek jotono ongkhorna sengkha hnai saiman jaka teibu sathai klaibo thangnai 1989 BCO Tripura hano tei dofano yok samarona bagino borok NLFT silaitina sengmani hnai saiman jago tei aboni ulo telek dofa kaisa bisingo urpate laimani puila jomatia hodabai tei NLFT wono bismohoni bodol marenbasini bodol hnai kaglai mani rok nukjago aro bisingono borokni naharmung janija sakproja ngui thangkha tei aro bisingono ATTF Ronjit Deborma waibo haino belai kethalaya mani nukjakha dofa kaisa wono aro bisingono Bharat hakotorni bebak sipai rok saitok mani bisingtino telek romui nakha eba baksanoke sakbedok rokha Buskang salo teibo telek phaiwi tongo hnai kokmani bisingte saiman jakha tamni hinba paithakni ojama Soshin Dev Burma bai Utpol Dev Burma eba di omthai borokni naharmungno khoroknwi eba borokno mothawa khoroknwi bagino borok telek jotono yakar sinai hene kokmani bisingte saiman jakha hake Soshin Dev Burma bai Utpol Dev Burma na sabo romrokha abobo wansokthai klaibo teibu nangkukmani updates mana bagai krengri tongri Bureau Report I News